Anjir, ini video keren parah ya. Selain karena shot-shotnya oke, videonya tuh keren juga karena suasananya mendukung banget coy. Orang biasanya kelulusan seperti pilok kan, ini beda dari yang lain coy. Malah semprot air, yang malah bikin makin ambiar aja ya kan. Malah bikin suasana riuhnya makin dapet gitu. Keren sih, parah. Idenya mantap banget. Yang edit juga gokil.